Ил Түмэҥҥэ Уһук Илин региоҥҥа сири босхо түҥэтии туһунан сокуон барылыгар депутаттар этиилэрин чопчулаан дьүүллэстилэр. Санатан эттэххэ, Саха сирэ бу 16 күнүгэр диэри бэйэтин этиилэрин Россия Госдуматыгар киллэриэхтээх. Ол курдук депутаттар барыта 13 этиини бэлэмнээбиттэр. Мунньаҕы иилээн-саҕалаан ыыппыт сир сыһыаныга айылҕа баайыгар уонна экологияҕа олохтоох кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Владимир Прокопьев сүрүн түгэннэргэ тохтоон маннык бэлиэтиир. Биһи парламент тус бэйэм эмиэ этэбин дьоммут нэһилиэнньэ бырааба кэһиллиэн сөп диибит. Иккиһинэн биһиэнэ регионнарга холоотоххо сирбит олох уратылаах ирбэт тоҥнохпут. Ирбэт тоҥҥо тыа хаһаайыстыбатын дьарыктаныы ханнык баҕарар производствоны сайыннарыы уустуктарын элбэхтэр. Онон бу уратыбыт этэбит уоттамматах уонна да билиҥҥи баар сир сыһыаннаһыыларыгар тостулар хороҕор олохтоох нэһилиэнньэҕэ охсуулаах буолуон сөп диэммит биһиги заключениебытыгар эмиэ этэбит бастакыннан олохтоох дьоннор сыыллыахтаахтар. Киинэн кэлэр киһи кини просто Москваттан олорон иһиги ылан баран таа онно олоруохтаах, кини көһөн кэлиэхтээх. Аны туран бүгүн приоритет тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныыга туһаайыллыахтаах. Аны туран боломуочуйа олохтоох бэйэ салайыныы органнара бэриллиэхтээх. Дуогабар быһыытынан үлэлээн баран хамнаһы төлөөбөтөхтөрүнэ туһааннаах кэмҥэ хамнас аахсыбатахха ханна барыахха үҥсүөххэ сөбүй? Үлэһит киһи хамнаһын сокуоҥҥа этиллэринэн ыйга иккитэ ылыахтаах. Ол эрэн бу күҥҥэ быраабы киһи тэрилтэ өттүттэн тахсара баар суол. Софрон Пономарев сүрүн үлэтин таһынан хамнастаһан быстах кэмҥэ тиэргэн хомуйааччынан тыа хаһаайыстыбатын академиятын иһинэн баар Кэскил профилакторийга үлэлээбит. Биир ый хамнаһын ылбакка үлэлээбит хара көлөһүнүн аахсаары үлэ инспекциятыгар тиийбит. Бастаан трудовой инспекцияҕа тиийбитим. Онно тиийэн мааммын заявление суруйбутум удержание заработной платы. Онно суруйбуппун кэнниттэн кэлбиттэрэ бэрэбиэркэлээбиттэрэ ошибка булбуттар, маннык туох булбуттара. Атын киһи ыллаҕа дии мин хамнаспын. Ол уголовное дело уже. Мен прокуратураҕа барбытым сразу, городской прокуратураҕа. Проверкалааннар ошибка туох баар барыта суукка тиийбитэ, суукка тиийбиппит, туох баарбын барытын төлөттөрбүттэрэ. Хамнаспыта ол били биир ыйдаах төлөммөтөх туохпун төлөттөрбүттэрэ, моральнайбын төлөттөрбүттэрэ. Хомойуох иһин, үгүс тэрилтэ хамнаһы бириэмэтигэр төлөөбөт эбэтэр сыыһа ааҕыллар. Уурайан барааччыга расчета, уоппуска харчыта кэмигэр төлөммөт, элбэх сокуону кэһии тахсар. Маныаха суукка сайабылыанньа түһэр. Салайааччыны административнай эбэтэр уголовнай эпиэтинэскэ тардаллар. Онтон арбитражнай суут тэрилтэни банкротка таһаардаҕына, малын-салын атыылаан иэһэ төлөнүөхтээх. Бу сыл ааспыт кэмигэр хамнас өттө прокурордар 10 тыһыынчаттан тахса киһини буллулар. Дьон быраабын көмүскүүр туһугар хэттэн аҥаар тыһыынча прокурорскай миэрэ ылылынна. Сокуонун көрүллүүтэ эппиэтинэскэ 400 тахса дуоһунастаах киһи уонна юридическай сырай тардылынна. Ити үлэ түмүгүнэн алтаттан тахса тыһыынча киһи бырааба көмүскэннэ, кинилэргэ 408 миллион кэриҥэ хамнас иэһэ, уоппуска, уурайан барар бүтэһик расчеттара төлөннө. Улуустарга миэстэтигэр прокурордар үлэлииллэр. Ордук сокуону кэһии Дьокуускай, Нерюнгри, Алдан куораттарыгар тахсар. Холобур, Якут геофизика 80 мөлүйүөн кэриҥэ, Амма хаһаайыстыбатын производственнай кооператива 11, Саха зернопродукт 9 мөлүйүөн курдук, Саха булт 5 мөлүйүөн кэриҥэ иэстээх харчылара үлэһиттэригэр төлөннө. Онтон СХПК биһиэттэн уруккаттан билэр буоламмыт, биһи кини финансовай, экономическай туругун барытын үөрпүппүт, хас хаччы кэлбитин, киирбитин тахсыбытын барытын үөрэтэн бараммыт, хас хаччы үүт хаччыта буоллун, бурдук хаччыта буоллун, субсидиялар киирдэхтэрин аайы биһи барытын утары хамнаска ыытан ыытан ыттаран сүппүт. Үлэһит биир ый хамнаһа кэлбэтэ да үҥсэр бырааптаах үлэ инспекциятыгар, прокуратураҕа эбэтэр тута суукка тиийиэн сөп. Ньургуяна Егорова, Дмитрий Сергучев, Тамара Бочогурова, Михаил Юмшанов, Саха телевидениета, Амма, Дьокуускай. Сайсар округун саҥа тоҕуон төрдүс кварталыгар тутуу салҕанар. Бүгүн Дьокуускайга саҥа тутуллар микрорайон элбэх квартиралаах дьиэтин бастакы сыбаайатын түһэрдилэр. Бу улахан тутууну Стройкон хааччахтаммыт эппиэтинэстээх компания ыытар. Киин куорат тоҕуон төрдүс квартала толору инфраструктуралаах буолар. Сайсары күөл үрдүгэр турар оройуоҥҥа мас дьиэлэр бары көтүрүллэн, бу оннугар 16-лыы этээстээх 12 олорор элбэх квартиралаах дьиэ, поликлиника, саҥа оскуола, уһуйаан, оҕо сынньанар площадкалара, гаражтар баар буолуохтара. Стройкон үлэни былырыын саҕалаабыта, билигин бастакы дьиэ тутуллар, оттон бу иккис дьиэ тутуутун үлэтэ 2017 сылга түмүктэниэҕэ. 94 квартал диэн буоллаҕына ити Шевченко уулуссатынан, бу Лермонтова, Сергеевская, Яков Потаповынан бу иккис дьиэбит буолар. А так бүтүн кварталы бу мас дьиэлэри бартын туох гынан бараммыт, хаҥа таас дьиэлэри тутахтаахпыт. Отон бу былырыын биидиэн аҕалаахпыт ытан тохостор ити 16 этээһэ билигин турар. Бу иккис дьиэбит. Икки бу, бу дьиэни быйыл бүгүн бүгүн хаҕалаатыбыт. Тыһыынча 2017 сылга үлэкэлэриэхтээхпит. Онтон дальше үһүс дьиэни эмиэ хаҕалыахпыт маннык. Уонна хаамай үчүгэй сиргэ турар биһи сахалар киэн туттар киин куораппытыгар Сайсар күөлүн үрдүгэр турар. Эпте мантан сугас бу медцентр сугас, университет сугас, ЭКСК сугас почти куорат центра курдук диир. Канника тутуллан бүттаҕына наһаа үчүгэй благоустроенный бүтүннүү үчүгэй көстүүлээх дьиэлэр уонна дьиэ тула нээйит барыта благоустроенный уонна туох буолуоҕа. Бу күннэргэ Саха сирин биллиилээх государственный уонна общественнай политическай деятелэ, Холбос эргиэн потребительскай кооперативы төрүттээччи уонна бастакы бэрэссэдээтэл, саха литературатын саҕалааччылартан биирдэстэрэ Кузьма Гаврилов төрөөбүтэ 125 сылын туолла. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэр Дьокуускайга уонна Кузьма Осипович төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар буоллулар. Саха саарына Кузьма Гаврилов аатын үйэтитиигэ анаан сыл устата үгүс өрүттээх үлэ ыытылынна. Биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥаластар Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр ыччат Спутник кварталыгар Кузьма Гаврилов аатынан уулуссаны үөрүүлээх быһыыга иҥэрдилэр. Репрессия кэнниттэн өр кини аата ааттаммакка сылдьыбыта. Биир дойдулаахтарбыт хас биирдии саха киһитэ бэйэтин биир дойдулаахтарынан киэн туттар. Кинилэр олорон ааспыт олохторун үчүгэйдик дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатан бу баар музейбытыгар ити баар экспонаттарбыт туоһулуур докуменнар барыта бааллар, онон биһи ыччаттарбытыгар тиэрдэргэ үлэлиибит диэн. Кузьма Осипович норуот үөрэҕириитин төрөөбүт тылһайыннарбыт, интеллигенция өйүн-санаатын түмпүт, Саха сирин государственнай тутулун олохтообут сүҥкэн өҥөлөөх. Маны таһынан кини Холбос Роспотребсоюһу төрүттээччи, экономист быһыытынан эмиэ сыаналанар. Бүгүн Холбос эргиэн потребительскай кооператив дьиэтигэр Кузьма Гавриловка анаммыт мемориальнай дуосканы арыйдылар. Кузьма Осипович кырдьык даҕаны республикаҕа автономияны сайыннарыыга Аммоһабы, Ойуунускайы, Баһылайба Жакобу кытта тэҥҥэ сылдьыспыт киһи диэн сыаналыыбыт. Онон бу кини бүгүн бурдук чиэстэниитэ бу олох ирдэбилэ буолар. Биһиги урукку республикаҕа үтүөнү, үчүгэйи оҥорбут дьоннорбутун умнар кэбиһэрбит сатаммат. Саха чулуу уолун Кузьма Гаврилов аатын потребкооперация эргиэн-экономика колледжыгар иҥэрдилэр. Сотору кэминэн колледж таһыгар Кузьма Осипович бүүһүн туруоруохтара. Маны тэҥэ сыллата Холбос кооперация государственнай бириэмийэтин олохтуур буолуохтара. Кини бу республикаҕа гражданскай сэрии этэгил ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр үрдээх ыарахан кэмҥэ үлэлии-хамныы сылдьыбыт. Хаҥа эргиэн схематын, логистикатын союзнай государствоны кытта союһу кытта бииргэ олохтооһуҥҥа бастакы киһи. Инньэ гынан кини холбос сайдыытыгар бу киһи Кузьма Сүөбэҕэ оҥорбут киһи биһиэхэ биһиги ытыктыыр, убаастыыр улахан улуу биир бөһүлүөкпүт убайбыт буоларын. Бүгүн Саха театрыгар республика салалтата уонна общественность кыттыылаах үөрүүлээх мунньах буолла. Кузьма Осипович киэҥ билиилээх, культуралаах, бары өттүнэн сайдыылаах киһи этэ диэн ахтан-санаан аастылар. Онон киэн туттар сахабыт саарына Кузьма Гаврилов сырдык аата үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур эрэ буолар. Оксана Устинова, Гульнара Лукманова, Василий Слепцов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас. Саха сирэ маҥнайгы үс ды кинигэ күн сирин көрдө. Аныгы технологиялары туһанан хартыынаны анал сыһыары көмөтүнэн тилиннэрэр кыах баар буолла. Мэник Сэлиишээн кинигэ икки тылынан таҕыста. Саҥа сүүрэн булбун интерактивнай таһаарыы ааҕааччыны остуоруйа алыптаах эйгэтигэр сиэтэн киллэрэн уруһуйдары виртуальнай эйгэҕэ, маны сэргэ кырааскалаабыт хартыынатын эмиэ үс ды технологиянан тыыннаах курдук хамсатар. Онон оҕо ааҕарыгар эрэ буолбакка уруһуйдууругар фантазията сайдарыгар эмиэ туһалаах буолуоҕа. Бырайыагы Бичик кинигэ кыһата олоххо киллэрдэ электроннай уонна мультимедийнай кинигэлэри таһаарыынан бичиктэр дьарыктаммыттара 5-6 сыл буолла. Кинигэни многомерные технологии тэрилтэни кытта үлэлэһэн таһаардылар. Текст өттүгэр суруйааччы Огдо үлэлэстэ. Сирин көрдөрдүлэр. Бырайыак бүтүннүүтэ бичиктэр киэннэрэ, кинилэр толкуйдааннар, баҕараннар, маннык уруһуйдааннар, худуоһунньуктары түмэн, ити трейдиннэн дьарыктанар саҥа технологиялары түмэннэр бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт бырайыактара. Бу биһиги остуоруйа оҥороору гынабыт, маннык быһыылаах, маннык кыыл туһунан, ону эн көмөлөһүөҥ этэ дуу, хуруйуоҥ этэ дуу диэннэр миэхэ эппиттэрэ. Онтон мин холономмун эмиэ хуруйбуппуттан Кинигэ буолан бүгүн оҕолорго тиийэр кыахтаммытыгар наһаа үөрэбин. Намылуун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тарбаар талааннаах Дария Уваровская олорор. Кини сааһыран баран туоһунан тигинэн дьарыгыран билигин оҥоһуктарын дьон-сэргэ кэрэхсиир. Бу үүнээйи ойуу. Маны буоллаана мин Мандар Уус кинигэтиттэн ылбытым. Сахалыы ойуу, ойуу бу. Ону бэйэм фантазиялааммын. Айар умсулҕан муҥурун булларбат, бииртэн биир оһуор-дьарҕаа ойуулаах туос иһит кэккэлиир. Дьиҥэр, Дария Уваровская туоһунан тигиигэ ылсыбыта үс сылтан орто. Онтон билигин биэһантан тахса сиэдэрэй үлэлээх. Наһаа баҕарар этим оҕо эрдэхпиттэн ол иһин туоһунан дьарыктанабын. Сиэннэрбэр, аймахтарбар, бэлэхтиибин. Маннааҕы музейга бэлэхтээбитим. Манна детсад баар, олорго эмиэ бэлэхтээбитим. Туоһунан тигии төрүт дьарык. Ол кэлин сөргүтүллэн, билигин балачча тэнийдэ. Дарья Уваровская үлэлэрин киэҥ көрүүгэ элбэхтэ көрүөххэ сөп. Өссө бу дьарыгар ыччаты сөбүлээн уһуйар. Уран тарбахтаах киһи кыраны да таах хаалларбат, холобура туос сыыһыттан субу курдук кэрэ оҥоһуулаах киэргэли оҥорор, эбэтэр бу илиигэ кэтиллэр бөҕөх. Эмиэ бэйэтэ кэрэ ураты оҥоһуулаах. Арай уран иистэнньэҥи биир мунчаардар, чугас эргин үчүгэй туоһу хастыыр булар күчүмэҕэй буолла. Аны туран сиэл-кыл дэбигис көстүбэт. Ол төрдүнэн Дария Спиридоновнаҕа күнтэн күн саҥа санаа саҕыллар. Аамай баҕам тууйас. Тууйаһы оҥордохпуна ол аата саха иһитин туос саха иһитин барытын хатаатым диэм этэ. Туос тохтор тойуга кутуллан, ити курдук үтүө үгэс салҕанар. Ол ыччакка бэриллэн, үтүөҕэ, кэрэҕэ сирдиир буоллаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай. Саҥа дьыл үөрүүлээх бырааһынньыга чугаһаан сир дойду аайы кэрэтик симэммит харыйалар, хаар уонна муус оҥоһуктар Саҥа дьыл тыынын аҕалаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэнээччилэрэ оскуолаларын тэлгэһэтин муус оҥоһуктарынан киэргэтэллэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи Сидор Барахов аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола биир бастакынан тэлгэһэтин иһин араас быһыылаах-таһаалаах муус оҥоһуктарынан киэргэттэ. Үгэскэ кубулуйбут муус оҥоһуктары чочуйан оҥоруу быйыл олоҥхо уонна устуоруйа геройдарыгар ананна. Бу оҥоһуктар бары кылаастар үөрэнээччилэр төрөппүттэрин кытта бииргэ геройдарын талан, сүбэлэһэн оҥордулар. Ол курдук алтыс Б кылаас кыргыттара Маша и Медведь мультик эһэ миискэтин оҥорон таһаардылар. Бастаан муус аҕалан баран маннык кытыыларын быһан баран маннык иһин бастан кыратык маннык хайыы формалыыгын кыратык ол кэнниттэн дьэ бу маннык хараҕын иин оҥороҕун. Кытыытын бу туора сурааһыннардаах били түүлээх курдук оҥоро сатаабыппыт. Ону маннык маннык кыһан эрэйдээх оҕус устук оҕус. Онтон сэттис А кылаас уолаттара баҕа санааны толорор куобаҕа чочуйдулар. Хаччы сыһара-сыһара баҕанааларын манна хаччы сыһараллар. Оччо баҕанаалары тулалары уол Алын сүһүөх кылаастарбытыгар хаарыҥ оһуктарынан оҥоруохтаахтар. Ол курдук биһиэхэ тоҕус алын кылаас сүһүөх баар. Иннигин тоҕус хаарыҥ оһугу оҥоруохтаахтар. Күн асыҥата саҕалыахтаахтар. Онтон оскуола тэлгэһэтин саамай көстөр сиригэр, ааһан эрэр сыл бэлиэтэ коза уонна үүнэр сылы түстүүр эбисийээнэ муус чөмчүүк буолан кэккэлэһэ турдулар. Маны тэҥэ 2017 сылга Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыахтаах сүүрбэһис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын символа чочуллан биир кэрэ көстүү буолла. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.